Siumumit folketingemut qinnersinissamut ilisaqatitsisutitsinut tusarnaarluarnissaassinnik isiginnaarluarnissaassinillu kissaallus itsikilluaqquatsigit. Hele Siumuts bagland ønsker dig velkommen til vores præsentation. Se med og lyt godt med. Velkommen. Det er første gang i historien, at Siumut opstiller kandidater til et valg, hvor ingen af vores trekløver er med i kandidatlisten, og dermed præsenterer en helt ny generation af Siumut-politikere. Uqaluttuarisaanitsinni siutllermertumik Siumumik pilersiteqataasimassunik pingajoqqanik ilaqaratassassaarterpugut. Siumukkormiu kinguari tulliisa aquutsigullugu maannanunarput sinnerlugu folketingimi issiasussat inusuttuinnaarsuit pissatequttornerit nukissamillu ulikkaartut qiningassangortipavut qiningassangortitavut tassaapput vitsus quyaukitsoq Akitingwaq Olsen, Doris Jacobsen, Amadou Nick Nielsen. Folketinget misudinormi, Siumumit Socialdemokratit suleqatiginnissamik isumaqatigissuteqarfigaavut. Isumaqatigissut atsiorparput qinnersinersuarutiginneqangitsiartoq. Isumaqatigissutigissavut Siumup nunattasoqutigisai Socialdemokratit statsministeriutitaqalernerminni aamma pingaartilluinnarlungi sulissutigissangай qulakkerpavut. Siumut har lige underskrevet en ny samarbejdsaftale med Socialdemokraterne for folketingsperioden, der kommer. Siumut tog initiativ til en ny form for arbejde, og det er at forhandle vores interesser på plads med vores samarbejdspartnere forud for et valg. Dermed har Siumut sikret en god og solid bund til et tæt samarbejde med Danmarks muligvis kommende statsminister og hendes bagland, Socialdemokraterne. Nunarput issittorpillugit annertuumik soqutiginnittoqarpoq oqallittoqarlunilu. Tamanna aaliangimismasariaqarparput folketingimi. Issittoq ilisimatsernikkut assartuinikkut pisuustillu umaatsut annertuumik saqitsaassuineqarput. Minnerungitsumik qalasersuarmut piginnittussaane oqallisigineqarluni aaliangiiffiineqartussaaruq taamaattumik apeqqut tamakku aaliangiusmasariaqarpuut ersaissumillu isummerluta. En del af den globaliserede verden uden at miste vores identitet. Hvor menneskelige og naturressourcer gør, at vi har et fantastisk grundlag for at samarbejde med resten af verdenen. Vælg en ligeværdig samarbejdsånd. Altid. Isumaqatiginniarnermi pisinnaatitaaffik. Kalalnaat folketingimi isumaqatiginniarnermi illersorneqarsinnaanera pataatmik qularnaarneqassooq. Nu er det på tide at få belyst de danske fordele ved Thulebasen og missilskjoldet. Nu er det på tide at forny Igaliku-aftalen. Nu er det på tide, at Grønland får overdraget for ansvarsområdet for udenrigspolitik og arktisk politik. Nu er det på tide, at Danmark fokuserer på den arktiske samarbejde med Grønlands selvstyre. Siumup sudiniutaqarneratigut 2001-timi Atlantiku avannaani folketingimi suleqatigifik pilersipparput. Siunertaqalugun nunatta namminersulernissaanut aguniaqarluni siunnerfeqatigiillumik suleqatigiinnissaq. Tamanna iluatsittumi ingerlasimavoq aguniaqarpullu angurerlugu maanna namminersulerneq eqquteqerparput. Taamaammat Atlantiku avannaani folketingimi suleqatigiffiup siunertani naammasseqermagu Siumut sulinini nangillugu maanna ingerlariaqqippoq. Siumut tog initiativ til etablering af de nordatlantiske gruppe i 2001. Med det formål at sikre Grønlands arbejde for indførsel af selvstyre blev mødt med et størst muligt tilslutning af partierne i Folketinget. Målet er nået, og missionen er fuldendt. Derfor vælger Siumut at arbejde videre. Forhandlingskompetence. Jeg vil sikre Grønlands egen forhandlingsret i udenrigspolitiske spørgsmål. Der er meget fokus omkring Grønland og Arktis i disse år, og vi skal fastholde det i Folketinget. Interessen omkring klima, forskning, transport og det naturlige rigdomme omkring Arktis, samt tilhørsforholdet omkring Nordpolen, skal afklares i det følgende år.
Fokus skal fastholdes, og grønlandske interesser skal sikres. Kadaallit nuanni oqartussaafik annertusarneqassappat pingaaruteqarpoq suliaqarfiit nalorninaatmik natsinnut eqqussornissaat. Nunarsuarmiuqataaneq kinaasusserput pilliutiginagu nunatsinni inuiaat pingortitarlu ima pissarititari annertutigipput nunarsuarmi suleqatigilluta naligilluta inissimalernissaarput periarfissaralugu suleqatigiinneq akaareqatigiinnerlu tamatigut qinerup. Siumut nunarsuartamakkerlugu sosialdemokratisk juusumut kattuffissuarmut ilaasuttaavo soorlu aamallunani avannarlerni sosialdemokratisk juusut kattuffissuannut saamakkimut ilaasortaalluni siumup nunarsuarmiuqatitsinnik suleqateqarneq pingaartilluinnarpaa. Siumut er medlem af det internationale organisation for socialdemokrater. Ligeledes er Siumut medlem af det nordiske samarbejdsorgan for socialdemokraterne, SAMAK. Siumut finder det globale samarbejde utrolig vigtigt. Hvis Grønlands medbestemmelse skal øges, er det vigtigt, at overtagelsen af sagsområderne sker på en forsvarlig måde. Biffissangerport tulipasip misidinul illersuutissap amerikkarmiuni atorneqarnera qallunaana alangaafianneqanuq iluanaarutingineqartarnersoq paasissallugu. Biffissangerport igalikumi isumaqatigissutip nutarterneqarnissaa. Biffissangerport nunanu issittunut nunanullu allanut akisussaafiu nunatsinnitsinguneqarnissaa. Biffissangerport qallunaatna alangaafiata nunanu issittunu nunanullu allanut tungatillugu nunatsinnik suleqateqarnerunissaa qulakkissallugu. Siumup suleqatingisussanngorpaa maanna statsministerissatut piukkunneqarnerpaasoq taassumalu tunaliaqutai socialdemokratisk giusut. Siumut kommer til at arbejde meget tæt sammen med den bedst egnede til statsministerposten lige nu og hendes bagland. Vores grønlandske medborgere i Danmark skal sikres en lovfæstet integration. Oqartussaaffiit naalagaaffimmit tiguartuarneqartussat suussanersut aamma tulleriartariaqarpuut naalagaaffingooriartornitsinni eqqartuussiveqarnermut inatsiqarnermut silaannakku angallannermut silasiornermut assigisaanullu oqartussaaffiit nunatta tigunissaanut piarersarneq sukumiisumi ingerlattariaqarparput folketingimiit aningaasat malinnaatinissaat qulakkigassararput qallunaanunnaanni kalaaleqatitta inuiaqatiginnut akuluortissinnaaneret inattisitsiut toqqammaveqartariaqarpoq. Overtagelse af ansvarsområder fra staten skal også prioriteres og sættes tidsplan for. Overtagelse af justits- og kriminalforsorgen og spørgsmål omkring civil lufttransport og vejrtjeneste skal sættes i gang. Vi skal sikre, at overtagelsens tidsplan sættes, og økonomien følger med. Siumut vil som altid arbejde meget målrettet, stærkt og stolt i Folketinget, og dermed sikre en stærk repræsentation af vort land. Hele Siumut ønsker også et godt samarbejde med dig, og vi ønsker dig et godt valg. Siumut gifange suseralluni, bisarnertut siunnerfingissaarluni, naguulluni aguniangarissаарluni nakimanani, Folketingimi suderiaqqinnissaminut, peqatiseraasi, qinersilluarnissassinnillu tamatta kissaappatigin.